Viimasel näitlejakoolitusel Hiiumaal osalen mina ka. Vaatame, mis saama hakkab. Päris ei tead, ei. No, ma katsusin kõhtu praegu. Teeme natukene hingamisharjutusi. Ja... Ja hääleharjutusi ja keha... Keha lõdvestamisharjutusi ka. Päris kõva on siin kukal isegi natuke pitsitab. Ja jumal seda teab, mida Janek nüüd meiega teeb. Et ma olen seda ennegi näinud, et inimesed on tal pikali. Aga nüüd olen ma ise selles positsioonis, et jube kaitsetu tunne on. Linnalahingud nii ei peeta. Praegu olete linnalahingud. Valmis, jah? Siiri olen. Sinna sai. Kus meil see olid? No, inglid kesakul. Läheb stseenide jagamiseks. Ma olen hirmul, sellepärast, et ma kardan neid stseene. Noh, Kert, tule sina siia, sina oled hea lihtne välja siit võtta. Ma isegi ei tea, mis nüüd juhtuma hakkab, aga ma tean, et mulle anti roll, et see on esimene samm lähemale nagu sellele talgufilmi rollile. Aga noh, mul on selles mõttes, mul on vedanud Brenda, ma saan mängida esimese armastaja rolli. Ja nõid, alati on nagu see teine pool ka seenis olemas, nagu keegi, kes nagu teine armastaja. Noh, tema on ka kindlasti kunagi oma elus armastanud selles mõttes, aga midagi on sellist, mis on vannud ta siis nagu selliseks rahvakeeli teinud nõjaks. Nagu, et meil ei ole mitte kellelgi ole tekst peas. No minul konkreetselt on siin kaks repliiki. Vabandage, me siin oleme natuke teelt eksinud või nii, kolm punkti ja... Tundub, et tegemist on eksitusega. Taibates olukorra koomikat sulgudes. Hakkab minema juba, sinna poole niimoodi, et nende on ikkagi probleem. Nad on oma suuna kaotanud, sellepärast nad ju otsivad seal praegu abi. Nad otsivad kaarti. Ja saavad siis kaardid küll ainult teissugused natukene, mida nad ei kohe ei oota. Aga ärge minge palun, ei ole süva analüüsiks. Teil on vaja lihtsalt aru saada sellest, kes te olete siin praegu ja pärast seda oma vahel teksti mõnu kanda. Sind otsitakse. Sind, jah. Liiguta end. Filmid algud vajavad su tugevaid töökaid käsi ja helget mõistust. Kes näis?